Abi Yasaiye zena goille saza iín. Zodi biyate zena goijjé de óile, ótun foijjonto maf no goribo, ó juwan ókkol. Ar zonor nekar bere hoó, e deri ótte sewab no lan, ibare koi girós asé de no ni. Girós ola kuñrir uore bari mari no fare, ar zonor nekar bere hoó gaito giyótte. Duniyar maze yiánor tóra bodda guna kessú nai. Tui azi ettá maiyafuare zena goijjó de óile Allattú maf saile maf di faribó. Zodi ar zonor nekar bari loi tui zena goijjó de óile, ó musolmanor farar juwan ókkol, murubbi ókkol, Allar zate pake ótun foijjonto maf no dibo, zetún beçe maf no de. Gairot ola morotfuaye maf dibo na bái? No matibo? Niki onora baraba maf dibila. Kintu endilla dui hudun asé uwa. Beçiye eçe belainna goille beçattu báikko dóre bóle feretta báikko gorí. Endilla hudun asé uwa, eçe asé né endilla manúic? Na, nai niki? Asé né, asé uwa bóle nai, nai bóle mole hodin. Onora imam no nize? Imame hono hotá buzile hon, há, no óile na, hon no goribo. Ó bazi ola, añára cánti ó cánti no sini dekó. Ek bóle Iranor dhoóñr maincór fua Hindustanor maze beraito aicce. Maze maze ekka kissa tissa óile golla de, iró kitabi kissa. Toi futir kissa bóle tariba. Hindustanor fua, Iranor dhoóñr maincór fua Hindustanot beraito aicce de. Gaat diye coat, aró binne coat, théngot diye boot, tai tai bini aró het het mazot diye aró. Bideci foreign minister ot diriya. Naim sáb ungi óde ne tare ebar matat. En hoóde ne ze. Ói bourut maze uzire kharija óde. Íte be e cókol loi aró decóttun India maze aicce. Baborot to sai nide tiya furagi. Ela tiya gotto furagi ói. Peçor maze buka giyói, peçe kessú no maner. Hotel ekkánot dóilloi, tare dikí aró, gar hát firon dikí aró, hotel ola hána arekka mozbut gorí di. Hána háiba de, háiba de, buijjó de hái. Ki de hái de? Buijjó, buijjó óile buijjó no de. Buijjó ibare aró Rohingya hotá ma ki hoó? Tui ki cetán goródde re? Ki hoó de? Tui ki cetán, aró Rohingya hotá ma tui ki en aró insa goilló diya. Asólar maze, Iranor maze buijjó de háile ar to kessú nai. Malaysia ma moloire konguru hoó. Ki hoó? Konguru. Ek decór bóle gali, ar ek decór buli. Añára eçé konguru hoóide niróc gorí aró, híyan ar ek decór maze moloire izzot gorí hoór. Hé decór maze moloire izzot gorí hoó, hé decór maze añára insa gorí hoór konguru. Ói ki no hoó bái? Ek decór buli, hóde ar ek decór hóde gali. Iranor maze buijjó de háile, añáttu kessú nai en gorí diya, arekka maf gorí do na. Hindustanor maze buijjó de háile tui ki gorá? Ite tiya manager muúntu tiya no di neli zargói. Are decór maze buijjó de háiye. Manager e hoódde itare ekka dóri ano, bou fuainde zai dóri aner goi. Dóri ani baade itara aga gura cek gorí saá de honó mikká tiya nai. Manager ottu guccá uçí giyói. Itattú añáttu mafor asá boittó de, hána ide yiánor maze. Ita añárar ulda kiyá goille, asóle ki saiyé de bái? Maf saiyé de no niki? Ita añáttu maf no saiyé, ulda kiyá goijjé bóli ói. Etór maze gúrar gari dhakai aní aró, ó bái, ki dhakai aní? Gúrar gari dhakai aní, gúrar garir maze tuli di aró. Gura gura fuaindóre bisottún tali baijjé baijjé, tali baijjé baijjé, Iranor bordarot foóñsai di ói. Tare niki izzot goijjé niki beizzoti goijjé de? Hindustanor maze honó uggwá maincóre beizzoti goitté dhála dito mone óile, Indiyar maze eri diya, gúrar garit tuli aró e zamana ibad. Bisottún tali baijjé baijjé aró sorohódor maze foóñsai de, ibá bóle beizzoti, uite buijjé de izzot. Górot bera de. Dustó bab ókkole, ma bab ókkole fusár lor. Ó búttu, Hindustanor maze beraitó gile re toóñca kirikká hozona. Etór maze fuaye hoó de, Hindustan mein khane bhi muft milta hai, sawari bhi muft milta hai, aur bacche dulhe ki tarah taliyan bajata hai. Ó ma, Hindustanor maze hána yó mana fa, sawari yó mana fa, dula loi zaban gorí gura fuain ókkole tali baijjé baijjé bordaror maze foóñsai de. Tare niki izzot goijjé de, niki beizzoti goijjé de, ó bái, mati na. Ó musolman ókkol, Hindustanor Iranor dhoóñr maincór fua dóilla, añára izzotore izzot no buzí, beizzotire beizzoti no buzí, añára izzot kiyóre buzí to zano de? Cáñtit zai baade, uitar muúntun uite siyarot boiccé, aññí gurakkán tibilot boi, Bangali ókkolóre farattún gór báci uçé engorí hemmikká ói tágon. Hotá buzí faron né de? Ki hoó bóle de mitingot? Hoóde Bangali ókkolór farattú gór báci uçé, Bangali ókkolór gaattú gaar báci uçé, Bangali ókkol eén, eén, íin hoilé, añárar koume íinoré dhoóñr manúic bóli taré, íinoré dhoóñr bóli taré, ite uçé lati há gucá, eçé dhoóñr kuala, kuala ki no kuala, tappi ókkol asé no kuala niki ó bái? Ó bái, no kuala, ita uçé hodún beizzoti ór, añárar koume beizzoti re beizzoti no buzí, izzot re izzot no buzí, Iranor dhoóñr maincór fuaye, itare engorí beizzoti goijjé de, Iranor izzot buijjí, añára aziya Arkanor manúic ókkole, añára aziya 19 aijjó ólla ta beizzoti goijjé de, Iranore beizzoti no buzí. Ó bái, beizzoti buzí to añára, edún bazi goittám né de. Añára Arkanor musolman ókkole gunare guna no buzí. Ó bái, guná buzí né? Ó musolman ókkol, ar zon nekar beçi loi tuñí ratiya maiyafua, akol komzur hísabe maiyafuaye tuáñre dhaikké re, tuáñttu to akol asé, endilla tuñí ar zon nekar beçi loi nazayez taalluk goródde, zetún foijjonto belaye maf no de, hetún foijjonto bóle maf no óibo ya. Maf no de, añára ekkán gótna fúniba né bái? No fúniba né? Onora zodi en hoilé, "Huzur, moulovi sábe 2 gónta goijjé, one 1 gónta 2 gónta goillé, añára manúic cúnar hálot táibo né?" En hoilé añí céc gorí di fari. Wazor buk mojjawa. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalam bóle ekdin Zobur telawot gorér. Ki telawot gorér de? Ó bái murubbi sáb, Dawudore ki kitab diyé de? Zabur no, Zobur. Toi Musare ki kitab diyé, musolman? Musare ki diyé de? Injil né? Injil diyé de niki? Dangor micin. Musare Tourat, Isare diyé de Injil. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore diyé de Furqan, Kuran. In matta dan dan hoi fara foribo. Hoi fura angure ore. Hono zodi Yahud Nasara kafer musallar musolman kualar, sairgo bodda bodda nobi asé buli or hare ki diyé buli ken hoiba? Musare Tourat diyé, Isare Injil diyé, Dawudore Zobur diyé, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Furqan diyé, hók ar batilor dormiyane forók goróinna. Kuran diyé zibare bar bar fora za, ó bái Kuran háfez ókkole zeto fore eto gánla, zeto fore eto gánla. Hozorote Dawud alaihissalatu wassalamore Zobur Allah diba kitab di, Hozorote Dawud bóle Zobur forile, endilla cúndor gorí foitto de ó bái. Matár ottú bóle faikol foijjonto aite aite aito. Dawud íba har baf? Hozorote Sulaimanor baf. Sulaiman nobi gone guzore de. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor baf. Íba ze Sulaimane boiyar uore hókumot goijjil. Córot asé de bafore golti goitto de. Bafore bafe bisar goille ótto. Emmottú ek górot keti dán sóol aiyé. Hozorote Sulaimane bisar goijjé de dóri milaiye, óde bisar keén goijjé? Óde enen goijjé, lamba gótona, ar dino mo foile hoiyum. Ar ek góror maze duwa maiyafua ek zagat giyé de, galama bage fua fua milaiye. Maiyafua ibá óde añár fua, ibá óde añár fua. Ela bisar gorá no fore. Hozorote Dawude zor di milaiye, zar fua te no ba. Neli aiyé de Hozorot Sulaiman gura bola, abba keén goijjé, óde enen goijjé. Thík asé, bafor roi giyé, abba yián bisar no. Óte keén óiye de beça, ikko mor matá aibo ni. En hodún kiliya get fuain no taniya. Ebade, óte giya goró, fua ibáre mazottu barat goró. Ekzon edde hoddé lo. Ó bái, zar fua, tattú barat goittó mone mone mor fua boin tui loi, mui no loi, tokke barat no goris. Óibo ki no óibo? Galaban gótna endilla falla de. Sóra Allah taala buzíbar maadda dile Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalamore. Allattú maigil bóle hókumot, ó Allah, more en ekkán hókumot de, ze hókumot mor baade honi goró no za. Duniyar maze moza moza, hókumotor tuáñra moza asé no bái? Hoó na, ó bái, duniyar maze ki moza? Ki moza buzá lile ki gurár sam moza hoó? Ki baade gorur hoilla moza hoibo? Duniyar maze mozar bútore hókumotor dile moza, 200 lak, 300 lak diyaró, uccor man gela de beci moza asé. Bút gorí ar MP kiyólla diyar de, edún maincóre edún tiañ kiyólla diyé de, MP óle, e moza asé de. Hozorot Sulaimane yó Allattú mage de, ó Allah, tui more en ekkán hókumot de, ze hókumot mor baade honi kiyó no dis. Ekdin bóle mosjid Nobowir maze házur hodún tara aiyé, jinnat uggwá házur cúru goittó aiyé. Ó bái, mosjide Nobowit. Hotá dua di gorí hoó zargói, onoráttu hotá monot no táibo, hotá monot raikkó. Hañsor sur goittó aiccé dé, bóra dé, Rosulore asté dóri félaiye. Hone sur goittó aiccé dé? Jinnate. Hone óibo? Jinnate. Rosule kúñça loi baní eribálla kiyal goijjé. Abar ei di félaiye, binna sóore sahabaye keramor dó, sahabaye keram ókkol, aijja hañsor sur goittó aiccíl dé, jinnattáre dóijjilum. Mane, óde ei diyon dé kiyólla hoói faron né, mor bái Sulaimane en ekkán Allattún hókumot maigge, ze hókumot Allah mor baade tui kiyóre no dibi. Allar zaate pake Hozorote Sulaimanore en hókumot din dé. Allar zaate pakor diya mutabek íba jinnat oti, insan oti, paik oti, piyara oti, zominor kule boiyar oti, bekkúnor uore Hozorote Sulaimane hókumot goijjíl ki no gore? Goijjíl no bái? Toktar uore boiyar Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam ek biyane bóle ek macor zaga mosabotore tai gorí faitto, hazinne ek macor zaga, binne macor zaga mosabot tai gorí faitto. Boiyarore hókumot goijjíl dé Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalam. Hozorote Sulaiman alaihissalatu wassalamor baf Hozorote Daud alaihissalatu wassalam diba boro nobi, sairgúa bodda nobi ókkolor bútore Hozorote Daud ó boro nobi, dibare kitab diya giyé. Hozorote Daud Zobur bóle telawot goitto boiccé dé thaimot. Mane de, Hozorote Daude Zobur telawot gorer, cúnar paik uggúa aró tar tebalor mazé boiccé goi. Hozorote Daude lorai dé to malo giyé, cúna dekíle bekkúnottún diyan za. Bekkúnottún loito mone hoó, zettót mazé lorai logiyé, paik bóle góror salor uore uiththé goi. Góror salor uore, salor uore uçí aró paik ekká giyé, saá de zettót mazé ek baganor bútore cúndor zaga maiyafua, cúndorottún ki neeler, cólak neeler. Endilla udun maiyafuain diya cúndorottún cólak neeler de, Allaye en banai fari diyé. Cúndorottún cólak neeler de, cólak bóle Hozorote Daud alaihissalatu wassalamor uzu aái foóñiccé goi. Daud mamme saidar bilottún cólak aiyé fán. E maiyafua ziba baganor mazé biyosto ói gusól gore. তা hoóiye maiyafua asé, maiyafua beci barik maiyafua. Beçaiye aijjó mottor biya goijjé de 7 din óiye de. Hotá hoór de, e maiyafua biya goijjé de 7 din óiye de. E maiyafua le aijjó mil milam no, maincóttu report loi félaiya. Report loi ki goijjé, górot aiccé. Ziba maiyafuare biya goijjé, ítar nam óilde Raiya, maiyafuar nam Botoca. Raiya óilde 10,000 military boro. Ela Hozorote Zoburottú maiyafua íbare biya goittó mone óiye ela. Monor birik rakí farer né bái? Zetó biya goittó mone hoór, ó Raiyare dhaka de, ó Raiya, tottú mulke Camor folana cóoror mazé lorai goittó za forer, tore edún edún enam diya foribo, za foribo hoi. 10,000 lockor loi aró Raiyare lorai goittó di fiçar. Endilla bout zagat dahá giyé. Raiya ke ambai, uggúa ambai, dhoóñr manúic óiye, Abdul Saudi Arobor basinda tar beçi loi félaiye. Onora ke keno fúno niki? No kiya fúno, onora ben no fúno ore, London allu guna bútore boitai táiba de na. سیر کر دنیا کی غافل زندگانی پھر کہاں، زندگی تو گر خوش رہے نوجوانی پھر کہاں۔ Are, ere dhoóñr manúic forail di niriya. Hotá no buzón niki? Uitar beçi ó cúndor dikké tar loi fúañijja goijjé. Fúañijja goijjé, monot no háitte bútore lain sorer. Uitare Saudi Arab loi biya gorí félai. No buzón niki? Mamala eniriya, Hozorote Daud alaihissalatu wassalamottú yó Raiya Botocare biya goittó mone hoór, Raiyare lorai di fiçar. Raiya lorai zaiyaró cóhid ói giyói. Ibar lockor ókkole zaga yíanore fota gorí aiccí. Aijjó biya no goríya. Fota gorí aibare 1 bosór foijjonto Hozorote Daud alaihissalatu wassalame Raiyalla cúk manai. Cúk hoóde buzí faijjó né? Beça morile, beçittún 4 mac 10 din beça tana gorí boi táka foriya. Matár mazé tel no di, kúcbu no di, bar mikká no loi, beça no loi aró. Cúk mana fori di bar hoóde cúk. Fua zodi